khẹ. Ao. Ah, wa do wa tie wa khama mẹ wẹ, u mọmọ vbe vbi ọmọ, wa vbe vbi ọmọ. Ya gu wẹ guan hẹ. Okay, ma, ma. Ti tie wẹ zẹ vba mẹ. Ena kẹmọ wẹ, I ka rhie ẹre. Ore nẹ. A deghẹ I tama ruẹ vbe ẹghẹ na o, ọ kpẹre ne I khama ruẹ o. Ekene emwi na khẹke, ẹ na wẹ. Vbene I fẹko gu ẹguẹ na nọ, ọ ma wu ma họn. Ha? Ọ ku muẹn nọ. Ọ ma tie mwẹ khama mwẹ wẹ, u ka biẹ ọmọ vbe yi ọvbe. Ẹmwẹ ni, vbene ọ ye vbe ọmọ, ọ ma tọ kpẹre. Vbene u na wu rhie na nian, wẹ ne ọ wẹ ọrhuẹn ya wẹ ni. Wa ugo, ya tie evba hia fẹfẹfẹ wẹ, kogie kogie ne okhuo ọkpa re biẹ na, ya fẹfẹfẹ, wẹ iran do bu ohiẹn gbe mwẹ. Ya ghẹ. So, iye, ọmwa na gie baba mu ẹmwẹ ni ta wẹ ne u miẹn ọmọ vbe ẹvbo ẹre. Ẹ, iye, iye, ẹ ma na, ẹ ma na, ọmwa rhọkpa ẹrọ hẹn ne ogun ẹsọ ikpẹko na, ẹ ma, iye, wa ẹmwẹ ne uwa wẹ, ẹmwẹ ne uwa wẹ na tama wẹ na. Ẹ worry. Ẹ worry, afianma rre wa, trust your mother. Ẹ ma ta. Oko, wẹ wẹ relax. Yes. Ko du rre, I tama wẹ. Ẹ ti sunu. Akwa. Ẹgbẹ vberriọ ni. No now. Akwa, akwa. E no fit happen. Ẹ ma. Ẹ, baba mẹ mẹ di sha. Can you imagine? Baba mẹ mẹ di sha, wẹ ọmọ vbe ẹvbo ẹre. Can you imagine? Ẹ ma ta. Iye. Emwi ne uwa khian ẹ, emwi ne uwa khian ẹ, ikue, ikue. Oko danmwehọ, vbe I tama wẹ. Ọvbokhan okpia ni, obọ na zẹ dia vbe owa na, aro na zẹ lẹga, aro na zẹ lẹga ẹre. Awọ khian kpa nian. Irẹn vbe lẹ mwa. Egbe na yọn ẹnẹ. Irẹn vbe lẹ mwa. Iye, emwi ne uwa khian ẹ o. Ẹ wa na. Brother. Iye khian kotẹ o. Ọ kotẹ o, ọvbokhan okpia ni. A wa gban nọ. That's the beginning of the war. Ebu ẹni ẹ, ẹ die mwa. Enogie atọkpẹ. Isẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Wa tọkpẹ ogie mwa. Yari, yari. Ima tọkpẹ ma wa sẹ yi o. Ma wẹ ma do nian. Ere ya tẹ. Wẹ sẹ ogie mwa. Iyo ne ima mu rre, ẹre na khin. Ma na wẹ ugie wẹ khian do na. Ne u la wowo, ne u gie ẹsọbiọ gberra vbene a ka ya ruẹ, ma ọnọ na sẹ. Ne ọ leka ne udo, ọ yi ma dee, ma do miẹn ruẹn. Wa tọkpẹ ogie mwa. Wa ma. Isẹ. Emwi na gbọn. Isẹ o. Ọmọ ne ọmọ ma vbene uwa ye vbe ẹvbo na wẹ irẹn mwẹ ọmwa. Enogie. Wẹ ne ọ rhie ukoro nọ. Ẹ o, ẹ o. Enogie atọkpẹ. Isẹ nọ. Mẹ họn ẹsẹrriọ wẹ avbe ivbi ẹvbo ima na, ni rre obọ nọkpa vbe odọ, iran wẹ iran dandandan gha ye unu ta nẹ wẹ a gha dugie okpo na. Iran wẹ iran wa mu egbe, edọla iran do ya khu ọmwa. Ẹ na bata, wẹ sẹ. Ghẹ vbene ọyẹnmwẹ ya sẹ mwẹ na, wa khian rẹn. Sokpan ya wẹ ne I do ya ghọghọ vbene uwa ya gu mwẹ zẹ iro ne ọ ma vbe ukpo na na. Ne agbọn do kha wẹ wa ghẹ rẹn ẹmwẹ ne ọ sunu da ogie mwa. Ghẹ orhunmwu ọkpa ẹbi ma. Ẹ oghe. Orhunmwu ọkpa gha vbe zẹ iro, ọ ye ọ gu yo zẹ. Ma vbe yi iro ne uwa wa ya zẹ na wẹ, ọ khẹke ne ugie na khian do vbe ukpo na na. Ne ọ sẹ na ka do kẹghẹ gha dee. Ne a ghẹ do miẹn wẹ okua deghẹ iyeke do gha rrọọ. Wẹ alaghẹ odaro, ẹ i ma khian gha miẹn. Mẹ na vbe ro ẹsẹ vberriọ wẹ, te ọvbokhan lẹ ofi mẹ. Mẹ vbe mu egbe ọgẹdẹ gun, ne imẹ tobọ imẹ ne Enogie ẹvbo na khian vbe ya rhie ako ne ọ kọnkọn ye uwa ẹkpo. Ya vbe ru izọ ẹre ne uwa sẹrriọ. Ne ugie na ya tọn mu ena ya. Wẹ ya tọ kpẹre. Ọ kimiẹ. Nene izọ hẹ na, ẹ gia vbe, na vbe ta kherhe na vbe. Erriọ te nọ. Ọ zẹ wa ghe ne I mu ẹmwẹ ẹba. I na wẹ te ọvbokhan lẹ ofi mẹ. Ẹdẹrriọ gie gha kpadi. Wẹrẹ o. Enogie mẹ gho vbene ọ ba mọ fiẹn. Wẹrẹ. Ẹ jẹ tọ tu kua na. Vbọ i te kan ẹ? A ma sẹ owa ọmwa vbọ ni. Ọ ta nọ nọ ni ọ khẹ. Ẹ o, danmwehọ, ọ wa te vbe lalọ ọmọ ọkhọ kpẹgbe na zẹ owẹ nẹ. Irẹn ne ọ vbe nọ wẹ, ne a wa gẹgẹ rhie ẹre, wẹ wẹ, gẹgẹ rhie nọ tọ. Wa wẹ si. Na tẹ mu ọghe ugie na. Ẹ mẹ tọn wa mu. Ẹ o, Rogie wa tọkpẹ, sokpan ẹ gia ta na vbe na ta kiri. A ma sẹ owa. Ọsẹ na, ọ na wẹ, u vbe suẹn. Ọ lẹ ofi emẹ. Ọ zẹ vbe ta ẹbọ. Wẹ de o. Ẹ nọ. Abeg, die ta ma mu yo na fu enu kira. A ma ghe gbe vberriọ rẹ. Wẹ de o. Okay, ẹdẹ ne ọ wa, ẹdẹ ne ọ wa eva yọ. Mẹ trust wẹ. Jemi ne wẹ o. Leave you, my daughter. Wa gbe die. Ready? Ẹ i vbe ọghe, ẹ i vbe ba. Wẹ ne I do khama uwa wẹẹ, ọvbokhan na, ovbi mwẹ ẹre nọ. Wẹ vbe ọtẹn uwa ẹre na khin. Iwẹ ne uwa die ẹre zẹ vbe ovbi erha uwa, ẹre ọ zẹ ne I na wẹẹ, iwẹ ne egbe do khama uwa, uwa miẹn eke na họn ọse. Is the reason why I'm formally telling you guys wẹẹ, ovbi erha uwa ẹre na khin. Ọtẹn ya khin. Dare, ya lele. Ọni sẹ, ya la owa. Ya la owa, wa họn nẹ o. Na epa wẹ vbe a khian vbe odọ. Wẹ ne ọ wan, wẹ ne ọ wan gẹgẹ ne ọ ke a dada vbe. Can you imagine? Ọmọ ne ọ winna vbiẹ. Wa dada rre. Dẹnu ọ mu werriegbe ne u dada rre. Okay, ma tọ kpẹ. Vbene I tama uwa ni. Wa họn ni, ọni wa họn ni. Wa wẹ ne egbe ya o, egbe ne ọ werriegbe ya o, ẹdẹ ọmọ na do vbiẹ nọ. Wa miẹn ọmọ ne ọ werriegbe. Rhunmwuda I ma emwi ne I ru. Wọn vbe gbe. Wẹ ne ọ mu werriegbe, egbe ẹyin, baba biẹ ọe. Ẹyin ẹ sẹ gi ye ye. Gele ya wẹ na mọ nọ, mọ, mọ. Te iran kpẹ gie. Ọ wa mu oyan mi know what to do. Spiritual pikin. Oyan mi rri. I know what to do. God. Emwi ne imẹ gha ta, ẹmwata ni, ẹmwata nọ. Emwi ne imẹ gha ta na. Ọghe ọmọ na ne u mu rre gu ẹre. Point of correction. I ma mu ọmọ rhọkpa rhọkpa rre do kha vbe ovbi mwẹ nọ. DNA test prove ẹre nẹ wẹ ovbi mwẹ nọ. A vbe rhie obọ gberra DNA test ya. Evba mẹ ghẹ tin sẹ ne a ya siẹn ọmọ wẹ ovbi mwẹ nọ ra ẹ ovbi mwẹ. Baba. He is my son. Baba. Ovbi eghọn for that matter. Wẹ mẹ ghe ivbi ẹvbo ya ghe wẹ. Iran ya ghe wẹ, iran fi obọ ga ghe wẹ, iran ghe wẹ. Iran fi obọ gua ọgha ghe mwẹ. Erha eghọn, iye ọ Igbo. Uhọn na nian, iye ọ Igbo. Mẹ ne erha, I na gha re ovbi esese ese. Okuo wẹ a si na. Okuo wẹ a si na pa, okuo a si na. Okuo rhọkpa ẹrọ, deghẹ uwẹ kevbe iyuẹ kevbe ọtuẹn ima ne uwa miẹn ọẹn yi, ẹ okuo khian na dee. Vbene uwa na miẹn ọẹn yi zẹ vbe ovbi erha uwa, okuo rhọkpa ẹrọ o. Okuo na gha dee, wẹ te khọn rẹn, wẹ te khọn rẹn pa, I ghe wẹ, epa I ghe wẹ, I ghe wẹ, I ghe wẹ. U ya mu ovbi eghọn rre uwu okuo nọ. U ghi fi obọ ye ra o. Wa fi obọ ye ra o. Kpala ẹwẹ, ọmọ ovbi eghọn ko rre uwu okuo nọ. Wa fi obọ ye ọmwa, wa fi obọ ye ọmwa, iwẹ ne I fi obọ ye ua o. U na danmwẹ fi obọ ye ọmwa o, iwẹ ne I fi obọ ye ua o. Wa u danmwẹ egbe ẹre, ẹ i ni duma na fi obọ ye ua o. Da ma bọ mwẹ kẹ wa gba mwẹ wẹ. Kọmọ ẹvbo ovbi mwẹ na wẹ, ọmọ ne I ya mu rre a si okuo. Okuo khian la owa vbe iye ẹgbe. Idiot. Osakpọlọ. Mo tie wẹ. Kẹdẹ ne ẹ gha ra, erha emwi ne ogie mwa na gha re vbe ẹko na. I ma ho ne ọmwa vbe werriegbe rhie obọ kan ra na le ne imẹ khian re. Iran gha lọghe iran, iran gha lọghe iran. Sokpan ọkpa nọ evba ne imẹ khian gha re vbe ẹguae na, kẹ na, ọ ma ya lẹ. Adeghẹ na miẹn wẹ u mwẹ obọ vbe evbare na khian serve mwẹ re, wẹ wọ lẹ, I ke so gha rrie, u khama rẹn wẹ wọ lọ na. Ke so, ke emwa hia o, okpia rre ẹguae na o, ọmọ rre ẹguae na o, evbare vbe ọkpa, ẹ i gha rrie re. Ọna nian, u họn emwi ne I khare, u bẹ ẹwaẹn o. Wẹ sẹ, ẹkpọn a ma ruẹ vbe ẹguae na. Emwi ne ọ rre ẹguae na, ọ gha sẹ ruẹ obọ. Ẹ i tie ruẹ ba. Ye, ẹ ne uwẹ na tota emwa na na, wa ye obọ khẹkhẹ mu iran, wa ghi iran balebale. Hẹ, uwẹ gualọ emwi yọ, ghe, imẹ a vbe zọ ẹvbi o, ne u bu erha mwẹ, ne u khama ẹre wẹ ne ọ khuọ ọviẹn ni fua, rhunmwuda ẹguae na ma khẹke ye ọviẹn ẹre nọ. Ebẹga ne ọ khẹke ne ọ rre ukpo ne ọ beg. Levba sẹ evba, do ma vbe ru vberriọ ni. Uwẹ te mwẹ khama erha mwẹ ne ọ rrie hospital, ne iran ya ru DNA test, ne ọ confirm ẹdẹ ọ gele biẹ ọviẹn ni. Rhunmwuda ọviẹn nọ, ọ ma khẹ ẹgbẹ na yeye. Emwi ọkpa i rrọọ ne ọ ya hẹ ẹguae. Ah. I know what to do. Ma ru wẹ. Ẹ ne uwẹ ye obọ khẹkhẹ mu na. Tuabọ yọ. Wẹ ma trust uwẹ. Before water go pass garri o. A plan si obọ. Na u ya fẹ. Mẹ ma na ya obọ. Okay, I'm with you. I'm with you. Larry, come. You just dey pass. Me sabi, who go ask you? Me sabi greet. Something. I sit down here, or I too small. When you fit greet me, just pass my front. Nke ghe zin. As nke ghe ne zin na. You say wetin? You dey craze? Nke, you dey craze? You dey mad? Are you stupid? I talk, you dey talk, you dey mad? You slap me. Me, I go to another man again, you dey mad? Can you use one car with the Christmas? You know what I talk? Ma use this one do sama for you. Next time. Try your best and see your hand raise up, you touch me again, maka Chukwu, take it back. Maka Chukwu, what can we high, now we high frequency na reading. Make I tell you, next time, if you pass me, you no greet me, I go kill you. I go kill you, yeah? God punish you. Ovbi khọ nọ mama. Wa gberra. Ovbi ogie rororo. Wẹ te vbe tuọ mwẹ ne u bọ wan. Idiot. Try again next time. Ogie ma tọ kpẹre. Mẹ wa wo wẹ. I vbe gie. Ẹo, ekhue mu wẹ, u ya mu ọmọ nẹ wẹ, u mu a die ẹguae na wẹ, erriọ okhuo vbe biẹ ọmọ vbe nu, ọmọ vberriọ nii. Ogie ma tọ kpẹre, I don't understand o. You keep quiet there. Keep quiet, a khama ovbi ẹre vbe nẹ. Ọmọ ni mẹ run ne test yi nẹ. DNA test, ọmọ ni mẹ run ne yi. Ọ wẹ do a ta wo ovbi ẹre vbe nọ. DNA test, my foot. Will you keep quiet there? Do women water. Eh? La wa nu ya lovie. Wo, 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 I mu ovbi ẹre. Ni mẹ vbe kọn nọ, ọ ya mu ovbi ẹre do ya rha wo mwẹ nọ. Ya miẹn vbe agbọn. Ogie ma tọ kpẹre. Eni ne ọmọ fe a, a ma wẹ rhunmwuda ne ọ na fe, ọ sẹ mwẹ wẹ I miẹn ọẹn yi. I ma ye yayi. He is my son. I don't think so. He's not your son. He's my son. Will you keep quiet? Ẹ o wo ogie ma. Ah, it's not your son. Then you mean ya prove me? Then you mean ya prove me? Apart from DNA test. Ogie ma tọ kpẹre. Why you reason? You my, you understand? Wọ khian reason, iran mu wẹ adu selu. Ogie ma tọ kpẹre, tama wẹ nẹ. Iran mu wẹ adu selu. Idiot. Ovbi mẹ roro rọ wọ wẹ, ẹ ovbi mẹ ya mu ovbi ẹre do, wẹ mu a die ẹguae mwa. Imẹ mwẹ, I wan ma talk to you. See, I go beg you, eh. No, I feel go palace now, dey suffer, suffer for this palace because everywhere danger. You understand? No, my brother, I don hear wetin you talk, but I too like you. The very first time when I step my leg for this palace, so yeah, you know, I just see you, I just fall in love with you, understand? Yes, because you dey do like the rest people. So, na so, my brother, na so. When you take enter this palace, how I say well, but wetin be your name? Okay. My name na Nwatanayeze. Eze. What are you, what are your name, Nwatanayeze? Nwatanayeze mean pikin wey dey beg make e be king. Nwatanayeze. Because me never know say, really say I go be prince. You understand? Because my mama tell me when we see the Asaba then, say my dad, say na king. Say my dad na from Benin, say na king e be. So I dey try, you understand? So na make dem give me that name, Nwatanayeze. My brother, for this palace so, as you don know say you be Nwatanayeze, so you dey careful. No, you no dey chop your eye with palace now. No, everywhere good. Everywhere good. That same man tell you, me I dey come for you, blah, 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 blah. Go and suffer, suffer. No wahala, my brother. Eni wa wa dọmọ. Wẹ sọ te. Ẹmwẹ ne imẹ ru ne imẹ ta, ugie ne ọ wa dee na. Mẹ a zọ erriọ wẹ na gbe ẹmila eva. Rhunmwuda iran wẹ ẹvbo ne ọ de ru ibiri nọ. A? Mẹ họn sẹrriọ wẹ Osa ẹkhọe ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọ yan dandandan wẹ edọla iran do ya khuẹ ma. Ọnii Osa ẹkhọe? I tama. Gẹre. Ọ miẹn otọ ẹmila eva ma, ọ ke gie kua. Vbene ọ rhie imẹ ekhọe, ọ khẹke ne Enogie wa gbe nẹ. Enẹ, ẹmila enẹ. Ọsẹ. A wa si ẹdẹ. Rhunmwuda wẹ, vbe ẹvbo na, igho ma i la o. Enogie, ẹmila eva ye vbe agbọn. Ẹ nọ. Ma wẹ igho ye vbe rre nẹ. Ẹhẹn. Ao, Enogie mwẹ ẹwu ovbi ne ọ ba mwẹ oviẹn. Igho rrọọ, te ọ kpọkua. Mẹ a tama ẹsẹ wẹ, ne ọ wa gbe ẹse nọ isẹn. Rhunmwuda wẹ ne ukpo gha rrọọ, ne a ru gberra ni. Emwa eso wa rrọọ ni gha viẹ kẹ. I miẹn ọẹn, I miẹn ọẹn, I miẹn ọẹn, mẹ miẹn ọẹn. Sokpan ukpo na, ehia ẹre, iran zẹ rọ baba ke, iran mu aro. Atita, adegba atita. Vbene a na miẹn wẹ Enogie ma nana, ọ vbe ọ khian otọ nẹ. Otọ hia ne ọ i rre ikinkin na hia fẹfẹfẹ. Ọmwa kọmwa ne ọ dọe, ọ mẹ na ekherhe na, ekherhe na rhie giẹ. Ẹ wẹ kherhe kherhe, irẹn ọ yan ehia fẹ. Ẹhẹn, ọ wẹ ne u mu, ọ i fian nuẹn. Da ma vbe wẹ ne u mu, ọ ya, ọ miẹn wẹ. Ẹdẹ wẹ, urre kemwi ne ọ rre urre, ọ ghi diẹn ebe diẹn wa sẹ. Ẹ nọ. Ẹhẹn, aye, ọ gha feel amwẹ vbe Enogie gha tama ima vbe ẹdẹrriọ wẹ, ọ mwẹ emwi iran ya ha kogi ma. Wẹ surprise ẹre khian nọ ne ima nene ima ẹvbo. Ẹmwata. Ah, Ọtabọ o. De egbe emwi nọ ni khin na. Ọ wẹ, emwi kherhe na wa tama fua, oghe, u wa ya kẹrriọ orhiọn. Ah, ọ khẹke na wa rẹn. Wọ zẹ. Ọ tẹ kha. Erriọ wẹ ye. Erriọ gele kha. Sokpan, ẹ na ta de so e. Ma gha mu egbe ma ru wa, a fẹko ya da. Rhunmwuda wẹ, ẹ na ta ladian yeye. Ẹdo wẹ, ku ivbi agho. Oh, ya. Nọ. Ọtabọ, Ọtabọ. Wa dọmọ. Ọma, iwẹ vbo, iwẹ ne iran viẹ ne emwi rre. Ẹ ya dee. Ah, ọ khẹke na sa. Kẹfe o. Kẹfe. Pa Kẹfe. Anikin. Wẹ mẹ okpera nẹ o. Mẹ họn, ẹ te wa mu egbe na nian na khian. Ya sẹ egbe Enogie, ya sẹ egbe Enogie. Ya khian, ya khian, ya khian. Ee, ee, ee. Kẹfe. Ee. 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 Lare ma tie. Ọtabọ. Ya sẹ wa re. Wẹ ma tie, wẹ tie. Ẹhẹn. Wẹ tie. Ẹ, Ọtabọ. Ugbia je. I, u wa sẹ egbe Enogie nẹ. Ọ ghi sẹ odọ nẹ. Gia wa vba ẹre. Gia, gia, gia. Wẹ mu kpẹ hoho nọ la. Ọ ye lẹ, ọ ye gba, gba, gba. Oko, oko. Ọ bi zẹ koko do, do yọ. La wo. Ma gha zẹgẹ sẹ odọ gbe. La wo wo. Wẹ ọ ghi vbe nọ wan ne ọ rre owa nian. Iye ẹghẹ esọn, mu egbe ẹre toto. Ẹ ne uwa ghe ghe ọ viẹ ne uwẹ vbe a viẹ lele. Ọre, a nọ nọ yo. Wan. Ọ wa ye lọlọlọ, I wa ghe, ọ wa ye lọlọlọ vbe ẹvbo ukpo. Ena khuo gberra ne ọ gbe na. Ọ ya wẹ sẹ, ọ ya wẹ sẹ. Ọ hẹn sẹ mwa. Ọ wẹ do hẹn rre nẹ sian. Ọ ma rre. Ọ rre ba, ọ rre ba. Ọ rre ban, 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 ban. Ẹ, o khian vbe kọ wẹ gbe. Okpera nọkpa wie. Igbo na wa khuẹn ẹrhovwo ne ọ wa la nẹ. Ohẹn ma ẹse ma. Ohẹn ma ẹre. Ọ ma ẹre. Ọ ba, ọ rre. Uwẹ ya mọ ẹre ne uwẹ na wa ka sẹ. Wẹ na tie ba, ọ wẹ irẹn ma nẹ. A wa call mwẹ. Ẹ nẹ ya blẹ. Ma. Osanobua. Osanobua. Erriọ vbe miẹn. Iye. Iye. Hai! Enogie vbe kha wẹẹ, ugie ne ima khian do na, wẹ khian rrọọ. Ọ na tama mẹ, iwẹ ọbo ne ọ bọ iwinna ọ kia. Iwinna ọ kia. Wa ghe emwi, emwi ya fẹ na wa plan fo nẹ, ena khian suẹn wa khuẹ. A ya khuẹ. Ne ọ wa kpama odẹ sẹrriọ wẹ, a ma họn fra, a i wa họn gbe. Ubẹghe. Akhẹra ne ọ wu. Ne ọ ma wu wa gheghe wa yan obọ, ọ wa de ye otọ dae. Ege mẹ. Eni wan, emwi ne ọ sunu sunu nẹ, a ma ye obọ du wu yi. Ne ogun gbe a ma viọ wẹ da rẹn. Izengbe a mwẹ kan. Ẹ o, ẹ o, gi mẹ nọ ta kpa. Ọna izọhẹ ne ọ wi iran rhie ne ima. Uwu na izọhẹ a? Ọnọna ẹ surprise ne ọ wi iran ru ne ima ye. Ẹnọna e, igba ẹkhọe sẹ vberriọ. Ọna gha bọ o. Ọna gha bọ. Hey! Ma ni vbe do kha wẹ, ohan, ọ la kpogbu. U miẹn ekpa kpotokoto nọkpa. Ni wa rẹn wẹ uwu na, ẹ i na ye obọ da yi. Aẹn. Ne ogun gbe a viọ wẹ da rẹn. Aẹn. Ọ sunu ne ọ sunu nẹ, vbe a khian khian ẹre. Ọ sunu nẹ nian, a wa zin egbe. Ẹre ọkpa nẹ tama mwẹ. Ọnọna mẹ na gele rẹn wẹ, okpia ne ọ gele rhie emwi ye egbe, ọ gha wu. Ọ gie mwẹmwẹmwẹmwẹ. I ghi miẹn vbe ne odẹ. I ghe, ọ ghe, I tọ obọ muọ. Ọ ya ne ọ fua. Ẹmwẹ na gele rẹn wẹ, ọ na gele rhie emwi tọ gie ọkpa. Ama. Igho okpia mama ma. Ẹdo kha wẹ ohan ọ la kpogbu. Ma bẹghe ne a ghe ọmọ ima hia fi ohan. Ẹmwẹ ne ọ ye wẹ wu. Iye, dọlọ dọlọ kẹ wa do ma. E doctor confirm nẹ wẹ e poison spoon ọ gbe baba. What? Eva na poison. What? Ọ gbe pa. How come? Food poison. Fire go. Wow. Abi, as in, a i ya rhie poison ye. How could have come that? I don't understand. Everybody is a suspect. Everybody is a suspect. Ọmwa ni eghian nọ vbe ẹguae na. Atuoni na. Eghian tan. Eghian nọ khin wẹ gbegbe. Ah, my God. Eghian khin almost lele. Ọ lele. Eye. Ah, shit. Food poison. Ah, shit. Shit. Come. Erha mwẹ wọ ma e. Erha mwẹ, baby, no wọ ma e. Baby, no wọ ma e. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, my baby. It's okay. Ovbi uda. Ovbi uda. Lare. Wẹ na poison erha mwẹ. Wẹ na poison erha mwẹ. You killed my father. Iye, ma wẹ ne ọ ye vberriọ. Ekhọe mwẹ sẹ mwẹ ya wẹ, ekhọe mwẹ, ekhọe ọmọ mẹ, ẹ i mwẹ. I i ti gbe ọmwa, I i ti gbe ofẹn, ti gbe rhọkpa. Ọ ma vbe vẹ ne imẹ, vbene egbe vberriọ do ya sunu rẹ. Ọkhọ, ọkhọ la. Ọviẹn, ye ne I tama wẹ. Ma miẹn uwa i sẹ gha nẹ. Wa sẹ gha nẹ, wa ye unu wẹ tama iran ẹkẹ ne u vbiẹ ẹre. Wa ye unu wẹ tama iran ẹkẹ ne u vbiẹ ẹre. You killed my father. Ẹ o, ẹ mọ gbe. Unu na te gha nẹ wa. Ẹ ti oku na kpare, gẹ yẹ ghẹ bọta. My friend, what are you doing? Come back! Avbe uda. Wa jọ wa khẹ mwẹ dia. Oyo. Nene heri baba. Oyo. Mi je tọ ghe report mẹ. Ọ wẹ, evba na poison, erha mwẹ, ọ gbe erha mwẹ. I, erha ta. Poison. Poison. The only person ne ọ lele ẹnẹ, a tie na nọ ọta. A wa tie na nọ ọta, rhunmwuda wẹ, obọ ne ọ biẹ ẹkhu, vbe ẹkhu ọ gba ye owa. A vbe tie ẹre. Uwẹ, e dọkita kha ẹsẹ vberriọ wẹ, evbare ne ọ re ọ gbẹ. Evbare na poison. Because e chief cook ni ọkpa le evbare nẹ vbe owa na, ọmwa vbe rrọọ ne ọ le evbare nẹ. Ọmwa vbe rrọọ ọkpa le evbare nẹ, so a wa tie na nọ ọta. Obọ ne ọ gbe ẹkhu vbe ẹkhu, obọ ne ọ biẹ ẹkhu vbe ẹkhu, ọ gba ye owa. Ọ wa dele vberriọ ni, a wa vbe gbẹ lele erha mwẹ. A wa ho wọn. Dana, dẹmwa ẹmwata, ẹ wẹ ta na wẹ, arriọba kha ẹsẹ vberriọ wẹ, erha wẹ e poison ọre. Gba na miẹn wẹ ọ be bọ ta, wẹ e poison ọre, a wa. Iye, a wa ghọ mọ ẹ, ẹ ghe na vbe ta. Eno wan ẹdọmọ, ọdọmọ. Ọ khẹke ne a gha ghẹ ẹmwẹ nẹ, a ke wa gha tae wẹ erriọ yi. Ne a wa mu aro ke ọmwa ne ọ lele ẹre nẹ. A gha gualọ otọ ẹre, a ma, ohẹn ma do tama ima wẹ erriọ. Amasowa, Amasowa, u vbe suẹn. Avbe ẹmwẹ ne u ta. U vbe suẹn. Avbe ẹmwẹ ne u ta. Ọ vbe nọ, erha mwẹ ye vbe ẹvbo ya. Erha mwẹ ye vbe ẹvbo ya. Ọwọ ọgbẹ na. Ẹ, wọ, dẹn ne ọ da ne uwa khian gbele lẹ na. Ọ ma lele. Ọ ma lele ẹre. Ọ ma lele ẹre. Ọ ma lele ẹre ni ra. Uwa na gbe ovbi ẹkpo ku vbe ẹvbo na. A khian gbele lẹ. Emwi ọkpa ẹre ọ na khian, a gbele lẹ. Ma sẹ ọmọ. Ghi che kele ni. Wa dọmọ. Epa, you no dey kill anybody. You no dey bury anybody. Na lie. Na lie you talk. Who go kill am? For Benin land here, if anybody do bad thing, we dey kill am follow am. Ẹ o. We go kill am. Ovbi Enogie, avbe na khin na. A tie wẹ ye na ye na. Who call you for this one? Who call you for here? They call you for where you dey talk. Ya ndị ichie. Igbe jọma nọ vbe na khin na na. Ndị ichie, onye ọbụla nwa nwanne gị ọsịsọ. Bọta. Asị bụ na onye ọbụla nwa nwanne gị, onye ọbụla move. Bọta. Ah, me do wetin? I'm a new high frequency of rhythm now. Cool on down. Ẹgbẹ́ náà. Abi gbọ́dọ̀ ọ̀sán apẹ̀kẹ̀rẹ̀. Ojú jẹ́ ẹ̀. Onye ọbụla nwa nwanne na ụmụ aka. Ya, okay. What you want here? Okay. Wetin enter your head? You dey drag chief wey dey for palace, you dey drag people for here. You dey craze? Okay, m jee anya eji. See, ma tell you the truth, eh, I know myself. If you no know yourself, I know myself. Because say with my high rating of frequency. You want to go? E be like say you no well. One day, serious. Come on, get out! Be like say you no well. If you check nonsense again, if you check nonsense again, I will tear you slap. Na no konya. I don't wanna know. See, no, I don't wanna know. No look me like this, oh. Come, no tell me. No tell me, oh. No tell me, oh. One day, serious. Come on, get out! You are stupid. You know you may. Eh? You know you may. Well, I see what you know. Wẹ gbe ọmwa ne ọ wa khu ima dee na. That is it. Ọ wa khu izigan ne ọ wa khu ima dee. Wẹ ya wẹ gbe ghẹ. U gha ye vbe khian. Oko mwẹ. Okhuo. I gba ovbi eke. Vbene ọ ya hiọ ọpẹ abọ wẹ, ọ wa hia vbe iba nọ, ọ hia, wia, u wa ye khẹ, igho die. Vbene imẹ ye, ne imẹ wa ya họn ẹmwẹ ni, I na wa lẹ, mẹ ma do okpia nọ, do okhuo nọ. Avbe biẹ ọnii evbare. Mẹ a wẹ nẹ mẹ. A biẹ ọnii, ọ khẹke nuẹn. Vbe a ya hẹn. Ao. Ẹdẹ gele ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ, okpia ma wu nẹ, a mu ovbi ọmwa ne ọ diọn. Iyayi usun khian nọ. Rhunmwuda wẹẹ, de ọ ma usun ovbi enogie, ẹ i sẹtin wa hia pia. Khasẹ vberriọ wẹẹ, uwa ye khẹ. Ulẹ ya, ulẹ ne I rhie dẹ. Egbe buẹ mẹ. Ẹko fian mwẹ eva. A vbe miẹn egbe yan. Arhẹ nẹ. Arhẹ nẹ. Wẹ ne iran gi ma miẹn o ya he enogie, ya he enogie o. Wẹ ne iran gi ma miẹn o. Rhunmwuda wẹ ne iran sobọ na nian, ma ni vbiẹ vbe uwa lele iran. Iran lẹ. Uwa rẹn zẹ. Iran lẹ. Mẹ a zọ ivbi o na wẹ egbe vbe dọlegbe a khian. Na ya rhan wọ ọmwa nọ, na nọ, na nọ. A ma so wọ ọmwa. Eni ma ẹvbo ma khin, ma wa, ma wa. A ma so wọ ọmwa. U werriegbe a khian, ọmwa ne ọ hia pia vbe otọ. Uwẹ sọtẹn mwẹ. Ọ ma. Ẹmwẹ ya fẹ ne uwa ta. U viẹn ẹ ugbe yi. Sokpan ma vbe ọtẹn mwẹ. Ma gha dia khẹ ẹmwẹ na. Wẹ a khian? Wẹ yo ne uwẹ rre. Ne ọ sẹ vberriọ wẹ, ovbi ẹvbo na ọ khian. Ra, ẹgbẹe ne ogie na wẹ khian. Ẹhẹn. Ne a na miẹn wẹ, u do rhie ọpia ya khu urhu ne ọ rhie ivie hian hin ba na rre. U ma nọ ẹn, ma dia khẹ ẹmwẹ, uwẹ do tama ima. Ma vbe kẹrẹn kẹrẹn ma rrie vbọ. Ma wa gia rrie wa, wa gia rrie wa nọ. Eba wẹ, eba. Ẹ buẹ! Uyo. Wa gia rrie wa dọ vbe ra o. Buẹ, wẹ buẹ. Ovbi iran rrie otọ na ya nọ ta. Wa gia rrie wa. Ma so wọ. Wa gu yin rẹ da. Erriọ werriegbe yin. Wa khian de ne rrie wa. Erriọ werriegbe yin. My friend. Wa gia rrie wa. Iza. Ya ivbe ya yin ẹ. Wa vbe suẹn, wa fi. I say make I come inform you or make I let you know say if you wan dey make any decision for this palace, you need to dey consult me. Watago, you need to dey consult me. No just dey carry dey make decisions anyhow for this palace. E get reasons why I dey tell you, I dey tell you so. I tell you something. No? I tell you something. Today na good day for me. If not say no be good day, wetin I for do you, you for no believe me. Eh? Make I tell you, next time, if you try this nonsense again, I go tear you snap, eh? 5 minutes, you no fit open your eye. Well, make I take am like say me just dey join you in the mouth. You wan just talk, make I take am like that. You understand? Ẹhẹn. No be say na because of the one wey you do that day, I just look, I just overlook you, were agbara gị sara. Eji m that one agbara gị banza, in case you no know, make you know now. Hear me? So I don tell you, I don tell you. See this idiot o. Who you be? Where I dey take measure for your hand before I do anything for my father palace? Ọ go kwa Ozwonako. Ẹdesi ọgbẹnẹ nẹ ra. Deghẹ Ẹdesi, eni a ya wa o ya miẹn, a ya mwẹ sẹ owa nọ, uhoho a vbe agbọn. Rubbish. A ye egbe fiala sẹ vbe egbe ovbi eghọn, ọ wa do mu vbe ẹkpoko. Arẹvba, akuvba! Emwa ne ọ khian ye vbe ovbi eghọn a do miẹn ọkpẹko. Aku! Ẹmwata. Vbọ ni vbọ, ẹ ti sunu. Ẹ ti sunu hiehie, ovbi eghọn. Ọ do rhie gie yan ma ni ivbi Ẹdo. Ẹ ti sunu. Ahuahua. Wa yanyan wa. A yanyan vbe zẹgbọ mwẹ mwẹ. Ẹmwẹ a je, ọ do miẹn wẹ ban ni. A wẹ do yan. U do yan owa. Mo orhiọn sotọ. Mo orhiọn sotọ, irẹn emwi gha ru. Irẹn emwi gha ru, ne I ka bu vbene I wan vbe ẹvbo. Ne I ka ya talọ ma iran nẹ. Ne I ka ya talọ ma iran nẹ, so mo orhiọn gie orhiọn sotọ. Ọ ma o. Ujunmwu ne ọ ma ke odọ rre. Oko a tọ kpẹre. Uwẹ sẹ. Hey! Osa wẹ sẹ. Di ka kpọnmwẹ ọnii nẹ. Osa wẹ sẹ. A ni khin wa obọ rhie ẹguae. Te ovbi ọghẹ wa rhie ẹguae evba. Wa ma tama mẹ ẹvbo na ye. Wa ma tama wẹ ẹvbo na wẹ, ẹ na sokpan wẹ wẹ. Ne ọkhan na wa rhie ọpia, ọ na wẹ a nọ, ọ wa vbe mudia vbe ayi. Ọ na wẹ okuo, okuo, okuo. Na do mẹ wẹ, ẹmwẹ ọnrẹn, ọ wa ye mẹ wa rre na. Ẹmwẹ ọnrẹn, ọ ya mẹ wa bu uwa tie emwa na, baba na, baba na. Imẹ kẹkẹ erha mwẹ na ya miẹn mu rre, ovbi igbọn ne ọ ma ma ni. Igbọn. Erha mwẹ mu ovbi igbọn rre, ọ mwẹ si ikpẹdẹ eha, erha mwẹ na wa wu. Igbọn. Erha mwẹ ghi wa wu, ọ wa wu ɲaganyagan vbe ẹguae. De te irẹn ọghe emwi erha mwẹ wu ni, ehẹn do ta ye ukpẹko ni. Imẹ kele ovbi igbọn na vbe rhie ogie yan Ẹdo, ma ne rhie Ẹdo. Imẹ vbe miẹn igbọn ni dẹ o. Ọnii rhie ma wẹ erhẹn rre muẹn. Ọre nọ. Ọ wa rhie ma si ikpẹdẹ eha, ọ ikpẹdẹ eva. A na miẹn wẹ enogie wa dẹlẹ gbe yi. Enogie na wa wu. Just like that. Obọ ọkhan ni, ọ ma huan. Ah, ẹmwẹ ne uwa ta, ẹmwẹ otọ wa ta. Ọba ma huan. Dandandan, ọmwa vbe he na ta ẹmwẹ, ọ vbe he ba mwẹ ẹmwẹ na. Ne iran wa dọmọ. Emwi mẹ a ta ye ẹmwẹ na, a ya wẹ ne ọ wan ghe o. Mẹ yayi wẹ ovbi ọkhan na, ẹyọn si amẹ ne ọ si oni. Obọ ẹre emwi ne ọ wu ne ọ gbe enogie. Uwẹ, a wẹ gu rre wẹ ghẹ ho. A ma sẹ owa ma. A rhie ọmwa rre, a ma sẹ kpẹdẹ enogie. A ma sẹ owa ma. Ọ khin. Vbe ọ wa rhan unu te ẹgbẹe vbenian na? Vbe ọ wa te ẹgbẹe vbenian na? Vbene uwẹ na wa rẹn wẹ o mu rhia dan, ẹ ni khin. Ghẹ, ẹ ma sẹ owa ma na, obọ ẹ ma huan. Ẹ ma. De ne obọ mwẹ ma huan. Ẹ? Ọni mẹ miẹn vbọ o. Kò fẹ́ sá ma wẹ̀. Ọ ye uwa eva, ọ gba wọn ma. Wa eva kue wọn ma, because wa eva wa hegbe. Wa hegbe. Ẹ wẹ ikpa, gu mẹ tama wọn, gu mẹ tama, wa guan na. Ebu ẹni mọ na ru ẹwaẹn, eke nọ rhirhi na la sẹ guan ni. Ọmọ na ru ẹwaẹn. It's going to be what o, war. Okhuo hia wa nọ, back to back hia wa nọ. Ọkhọ wẹ gbe wa. Ebi te gbe ọkhọ vbe guan ni. Ebi wa gu iwan na. Ebi wa gu iwan zẹ. Ọkhọ wẹ gbe wa. War. Eke nọ rhirhi miẹn. Ọ wẹ war. Ma sẹ owa ma. Ọ wẹ war. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ. A do mẹ wẹ, enogie, ọ wa de odọ. Ọ ma sẹ nẹ. Ivbi ẹwẹ, ivbi ẹwẹ, wọ, wọ, wọ. Ẹni mwẹ vbe wa khin gba gbọn. Ma sẹ owa ma. Lahọ, wọ kẹ a ye ẹguae ni, u do a tama ima. Emwi na sunu vba. Wẹ ni ka na nia. Rhunmwuda wẹ, Ejimi. Ivbi enogie, iran dẹlẹ osisi, dẹlẹ ọpia vbe uwu owa nẹ, dẹlẹ agbada nẹ. Iran ba ya khọn. Iran hẹn kha wẹ, ọ wẹ wọ. Ma ni rre ẹvbo igho. Wa wẹ na he rre uwa, ọ gha rre uwa evba. Ọ gha rre uwa evba. Lala, ọ na je a wẹ ne ọ wan ghe a ga vbe ẹmwẹ na. Ẹ na wa gberra ghe obọ ọkpa. Igua vbe ne iwẹn ni rre ẹvbo. Iran confirm mẹ wẹ, ovbi eghọn ni ghe, ovbi igbọn ne ọ ma ma, ọ gbe baba. Ah, tama mwẹ ghe ohu. But I tell you, everything ya ye. Ovbi eni sẹ kene iran wẹ iran gbe baba. Iran confirm mẹ, wẹ iran gbe. Hey! Ovbi eghọn, ovbi eghọn. Tama erha uwa guan. I na wẹ ọmọ dan ne ọ mudia ẹguae na, na iran yan ọmọ na. Wẹ werriegbe, ọ wẹ dẹdẹmwẹdẹ. Ọ wẹ irẹn wẹ DNA test nẹ. Igho ovbi irẹn nọ. Biological son irẹn nọ. Ovbi irẹn nọ. Te irẹn wa ya wẹ DNA test nẹ. Irẹn biẹ ọe. Ọ na rhie ọmọ na rhie la. Ọmọ ne ọ biẹ ni, ọ ya ye, ọ ya rhie ẹrinmwi. You see? Obẹ gha gbọn. Ẹdẹ ya kpeta wẹ, a i ya rhie ovbi mu giẹ. Awa. A i ya mu giẹ. Ẹ o. Wẹ nian. Ọ na wẹ ọ na do ye kpa ya mu giẹ. Ọmọ ukpa, ọmọ rre ẹvbo ne ẹvbo a. Agbera mẹ guan ẹrie, ẹrie o, ẹrie. Ati ekpia gele ayo wa abọ degbe. Ẹrie. Ẹrie. Ọ gha tie agbọn rria, ọ gha miẹn ovbi eghọn, ọ do ha. Ọ do ha. Ọ le. Ovbi igbo ni, ovbi igbo ni. Susu guale guale na hia nọ ni ma vbọ yi. Susu guale guale, emwa na guẹ. Emwa guẹ. Ọkpa, ọkpa. Imi azọ wẹ, azọ wẹ, ibana ni. Nọ gbẹ ọvba gbọn. Palace na tie wa ya. Ye ko dure, wẹ mẹ ni mi a ti ru. Ọmwa gbọn. Isọn ni a si mẹ. Mẹ ye gbọ obọ nọ bo, ama obọ nọ si kpọn ye gbe. Ọ bu agbọn ni. I trust you. Ye ko dure, ọ na ti gbere imẹ. Ọ na gbere imẹ, eri mẹ, eri mẹ rororo. Ọdọ ni mẹ ya hi o. Iwẹ worry. Oh God. Iran mi mẹ ya wa ti ru. Yes. Hi. So, bọ ni wa se ti dizi na na. Go poison my papa make he die. Eh? You go kill my papa poison me die. You. Wẹ no be go tell am unu dan. Unu ọgba bẹ. You no fear. Stay there. Stay there, pass. Who dey kill you? Who fear what? You dey mad? Dey pay me. You dey craze? Eh? How you gonna kill you? Ah, see this girl. You dey mad? Take it. You dey craze? Eh? Una kwari na begin see. You dey craze? You dey craze? You dey mad? Man, God punish you. Ugu rẹ gbẹ wọ. Eh? See, eh? I'll tell you say, I get high frequency. I go kill you. I go kill you. I go kill you. This man na take kill you. You go run. I will kill you. You go run. Iye wa gua gbe kiri rẹ. Eh? Egbe kinu do ni ẹdẹ ma yeye. Wa vbe ghi sẹ mwẹ o. Ine, ọ ma khẹke. Ogie mwa rre ukpo. For crying out loud. Princess. Ogie mwa rre ukpo, ma khẹke na miẹn wẹ iran do gha gbinna. Emwi ne ọ khẹke. Ọ si ẹre ne ima na ho na miẹn wẹ iran do shẹshẹ, ghe ne iran do gha sẹ nẹ ba, ọ ye do vẹrriẹ ẹguae ne iran do gha nọ wẹ vbe ọ sunu. Ma ni degbe vberriọ, please. Hey, iye ghi iran vẹrriẹ. Ghi iran vẹrriẹ, wa te sẹ Priscilla, ne u gie dẹ izigha. Ovbi ẹghẹ ni vbe ọ ye ru vbe ẹguae na. Vbe ọ ye ru vbe ẹguae na, mẹ sẹ ẹghẹ ne ọ ya kpa. Ẹo, ọmwa ne ọ gberra imẹ ye, wa mu Priscilla ne ghẹ fi ẹmwẹ, ne ghẹ do izigha. Egbe vberriọ ni ma, ọ ma khẹke. Gie egbe wa, gie egbe lele erha mwẹ. Jimmy, ọ ma dẹ kẹ mwẹ. Wetin you understand? Ọ ma kẹ mwẹ wẹ. Wetin you understand? Oh. Make you know where you are now. Oh, I know the reason why I'm doing my things, Lao. Lao. There is no reason. There is no reason. Ah, okay. Yeah, yeah, yeah. You know what? Calm down. Calm down. I know what to do. What? Ogie mwa rre ukpo. Ọ rre ukpo, ma ya ma mu ye otọ, ma ye ke na miẹn wa do a ye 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 palace ma la. Take it easy. Wẹ si avbe chief ne ọ wo mwẹ. Arhurhu ne ọ rhie ivie. Wa tọ kpẹẹ. Iro ne I wẹ I mu rre na, ne I wẹ na koko zẹ ẹre na khin. I wẹ kugie kugie ne a hẹn do ẹghẹ na, ma si ya fẹ, ma si ọkọ dee nẹ. Rhunmwuda ghe ne ogie mwẹ na. I ma tobọ ghe hiehie, I wa ye egbe hia fẹfẹfẹ deba ruẹ. Vbe enogie rre otọ nẹ, I ya egbe hia deba ruẹ, a wẹ ne I ta hẹ. Da hẹn do ugie. Ugie ọghe enogie mwa a khian ghi do. Ne a ya dọlọ uwu yi, ne a ya sẹtin ru ẹre, a miẹn wẹ ovbi ẹre ne ọdiọn, a sẹtin ka ho ye ukpẹko ni. A na ghi miẹn wẹ a sẹtin ka ho ye ukpẹko ni. Ẹhẹn, ẹvbo ma vbe dẹ, emwi ne ọ rhie khẹ ma, ma i vbe do vbe ẹghẹ ni. Akhọn a gbe mẹ la gbe hia ghẹ nọ, ma i kan ma rhọkpa. Ẹhẹn. Ẹ ma ta ta ẹvbo ni. Ẹvbo ni ma ke guan sin. A ma sẹ owa ọmwa, ma vbe ta ẹmwẹ ọkpa yọ. Ma sẹ owa ọmwa. Ma sẹ owa ọmwa. Wa gu uwẹ mẹ vberriọ. Vbọzẹ wẹ ma na guan ye mwẹ? Wẹ wẹ ne I ta yọ. Aro, uwẹ wẹ ne imẹ i ta yọ na, ba ma te hia fo nẹ a? Han? Ubẹghe mwẹ ne ọ tama mwẹ. De nọ, ubẹghe mwẹ ne ọ tama wẹ yi. Uwẹ a ta na yi. De ne uwẹ wẹ ne imẹ i ta yọ. Uwẹ a ta na. Uwẹ wẹ ne imẹ i ta yọ, ne uwa vbe ta wo obọ mwẹ wa miẹn vbọ a? Han? Ne uwa vbe ta wo obọ mwẹ wa miẹn vbọ a? Ma sẹ owa ọmwa. Eu! Ọ gha da mwẹ. De ne ogie ọmwa mẹ a gu uwi o. Du uwẹ nọ. Uwẹ a khian gu uwi o. Ne a na rhie ivie nuẹn rhie ye urhu. Wẹ nọ. Ne a na miẹn wẹ, ẹmwẹ wẹn sẹtin guọghọ ima eva o. Gbe ne ọ hẹ yo hẹ rre. Gbe ne ọ hẹ yo hẹ rre. Ne a na gba koko ta oghe, sokpan ma rhia ẹre wa. Ma viọ dadian, wẹ ladian. Vbene a ya khuẹn emwi na yi. Wa ta ẹre nẹ nian. Wẹ wẹ ne I ta yọ, ọ ma ta ẹre nẹ, a wẹ vbene uwa khare. A wẹ vbene uwa khare. Ẹ vbene ma ta ẹre na. A vbene uwa khare, a wẹ. Ma hẹ emwi ne ọ tama. Uwa ya gu obọ mwẹ kua vbe miẹn vbe ọ ghi vbe gie kpakpakpa. Da na miẹn wẹ ẹgbẹ wẹ kakabọ wa sikẹ ne ogie kakabọ. Irẹn ne iran ru ẹvbo na. Sokpan ya sọ nia. Zọbọ, zọbọ. Otọ vbe ne zọbọ. Emwa na gia khu wẹ ẹvbo na, erha uwa wa do vbe ẹvbo na. Wa vbe de mẹ a? Wa ma te hia nẹ, emwi ne uwa wẹ ne u na ru hia fẹ, I ye obọ ba ẹre. Ọ ma. Uhẹn mwẹ ne ọ ta na. Wa sẹ wọ, ọ ma afianma rrọọ. Vbe ma rhie isi yẹ. A guẹ. Ma wẹ, ma wẹ. Wa ruẹ. Wa tọ wa kpẹre. Ẹhẹn, yare, yare. Ọ te sẹ ne a ya wẹ ne egbe rre ima ne ọ rrie awa. Ọkpa nọ, eva nọ, ẹtin vbe oyanghan ne ọ rre ẹguae na, ẹ khian gia ẹre wẹ. Ke ne a ya fi ikpẹdẹ ihinrọn, wa ma na sẹ ọfurre yọ. I ke werriegbe rre, keke ẹghẹ gha ma. Uhẹn, wa tọ kpẹre, iyare, iyare. Uwẹ sẹ. Ughẹ mẹ ne ọ guẹ. Oko, uhẹn mẹ ne uhẹn ta, ọ wẹẹ, ke ẹdẹ ne ẹ ya fi ikpẹdẹ ihinrọn ne ọ dee, ọ wẹ ne ọ furre a rre ẹguae na. Ọnii ẹmwẹ ne ọ ta na. Rhunmwuda, a i ẹtin wa fuọn yo fuọn rre nian, vbene a na miẹn wẹẹ erha uwa rre ukpo. Wẹ sin egbe, ọ ma họn nia. Ọ ma họn nia, ya hin ọkẹn do, do bẹ ẹwaẹn. Ko nuẹn, ọwẹn gu wẹ guan, ọwẹn tọghe nọkpa, wẹ ya do rhuọrhuọ ọmwa na. Ẹ gu mwẹ guan vberriọ. Ba ko nuẹn ba. A i la mwẹ zakọn hiehie. A ma sẹ owa ma. Ọwẹn gu wẹ guan, ọwẹn tọghe nọkpa, wẹ kan vbe uwẹ. De nọ, wẹ kan vbe uwẹ ye. A wẹ ya gu ovbi igbo khọn. Ovbi igbo khọn. Ne ọ ya khama ovbi igbo ne ọ rhie ọghọ mẹ. Ne ọ tie ikoto ẹdẹ a gbe, rhunmwuda wẹ a sọghe Ẹdo, Ẹdo ọdiọn. Ẹdo a vbe sọghe ọmwa, Ẹdo ye vbe ọdiọn. Aro, ẹ kiakpa, ẹ wa na ladian. Gua vbe ne ovbi igbo, ovbi igbo wẹ. Ugie ọmwa. Ọni mẹ. Kiakpa ladian, a miẹn ọdiọn vbọ. Ọkhọn ẹmwẹ ne uwẹ wa ta vbe unu na. Ẹmwẹ ne mẹ ta. Wẹ ẹ kiakpa, iran na ladian. Wẹ ma gba a sọghe Ẹdo, Ẹdo ọdiọn. Ẹdo a vbe sọghe ọmwa vbo, Ẹdo ye vbe ọdiọn. Vbe ọwọ na, mẹ, uwẹ, ọ na wa fu dẹ kpa. Lare, uwẹ, uhunmwu wẹ gba. Ọni mẹ. Lare. Erriọ uwẹ dia. Erriọ unu uwẹ wa gbe uhunmwu. A san, I san de, I san de. Ẹ ba, san de. Danu wẹ kukun vberriọ. Ẹ, wẹ gba gbinna ẹvbo na, wa rhie ada otọ ni, wa rhie uwa, wa ya gbinna ada. Ẹ, wẹ gbinna otọ. Wẹ, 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 wẹ. Wẹ na, wẹ wa rhunmwuda nọ, wẹ rhunmwuda nọ rrọọ na. Ẹ nọ. Ẹ, wẹ guọghọ ma o. Mẹ ghi dọgba. Ẹ, wẹ guọghọ ma o. Ogie ma. Wẹ, du wẹ ma jo. Ẹrẹ ma. Ya lọ biẹ kẹ, ya lọ biẹ kẹ. Ẹ. Du wẹ ma jo wa, mẹ a kpa ri owa. Wẹ a khian nian. Wẹ ma do tẹ. Let me sound you here. Ọna. Ne wẹ sound you. Ena mi ọre ba bi yan bi. Awo, ẹ, dẹ mu bọ wẹ wu o. Wọn khẹ o, kpẹko nu a ta. Ọgọ nu ẹ. Te na ibọka. Ọma. Ma sẹ ọwọnmwa. Ma sẹ ọwọnmwa. Tie ẹse, tie ẹse. Ekhọe wẹ dinmwi gbe. Ekhọe wẹ ọ dinmwi gbe. Ẹdo wẹ ẹko, ẹdo wẹ ẹko, ọ wi o. Ẹhẹn. Ẹko wẹ na fẹfẹfẹ nana. Emwi hia ne uwa rre ẹguae enogie hia fẹfẹfẹ. Emwi hia ne uwa sunu vbe ẹguae enogie hia fẹfẹfẹ. Ọ wa khian evbare ne uwẹ. Wẹ wa mi ne hia, mi ne hia. Ya emwi nọ re na, wa i gu vbe gu ba na. Vbọzẹ ne a na gu ẹgui? De emwi ne mẹ rẹn na? Vbọzẹ ne a na gu ẹgui? Deghẹ wẹ vbe uwẹ ye hẹ na nian. Wẹ ma sẹtin rhuarhua. U ma rhuarhua. Rhunmwuda wẹ a gha ta ẹmwẹ, oghe tu da yi. U wa do rhu, u tie mwẹ a die emwa ne u do rhu ovbi ẹmwẹ. Ma sẹ ọwọnmwa, wẹ ma guan. Ta ẹmwẹ ne ọ sunu mẹ ma, ma vbe kena rẹn kena rrie. Ẹ mọta. Wẹ ma de vbe ẹba, u ma de vbe igari. Wẹ ma guan, emwi ne ọ sunu vbe ẹguae na na, obọ vbọ ye. Obọ vbọ ye. Obọ vbọ ye nian. Obọ mwẹ wa lọ ikọdia. Obọ vbọ ye. Obi mwẹ wa lọ ikọdia. Obọ vbọ ye. Obi mwẹ wa lọ ikọdia. Obọ bẹghe emwi ne ọ mwẹ. Emwi ne uwa rẹn, ẹ i rẹn. Wa ya accuse mwẹ. Mama o, ẹ. Mẹ na hu emwi si. Ẹ a balọ egbe ya ta ẹmwẹ, a ya miẹn ẹmwẹ ne ọ rre uwẹ re. Ma sẹ ọwọnmwa. Jagun mwẹ gbinna. Jagun mwẹ gbinna. Wẹ ma guan. Wẹ ghe emwi ne ọ sunu, a ma sẹ ọwọnmwa. Ẹko wẹ dinmwi gbe, ẹko wẹ di freezer. Wa gu mwẹ gbinna, gbinna, gu mwẹ gbinna, gu mwẹ gbinna. Ọma, ẹ wa wẹ ni gu wa. Ẹ wẹ ra sore sore. Ma sẹ ọwọnmwa, ọ vbe sẹ, ọ zẹzẹ ke, ọ ya gie. Ẹghẹ ne iran na, ah, ma sẹ ọwọnmwa. Obi mwẹ wa i miẹn, obi mwẹ wa i miẹn. Wa si ogie yu ẹgbe. Otabọ, obi mwẹ ọ wa ghi miẹn. Wa si ogie yu ẹgbe, ne u na gie. Enogie rre otọ, wẹ u salakọn. Erriọ ọghe ke ne ọ ye, ya ghọe. Ọ bẹghe, ma bẹ ẹvbo khian. Ya ghọe. Ọ bẹ ẹvbo khian. Ena, ena, vbe ẹvbo na. Imẹ a vbe lehu. Wa gbe sẹ 50 years vbe ẹvbo na. Abua. Or 70 years. Abua. Wa kpa vbọ. Wa na si ẹre, ẹvbo na ma na ma. Ẹmwata. Ya, ọ te de fian mu aro dọ. Ẹmwata tai. Sister. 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 Eh? What's wrong? Sister. Wow. Iyo, emwi rhọkpa, emwi rhọkpa. Tabi ẹmwẹ. Ẹwẹ ẹmwẹ yeye. Rhunmwuda wẹ ne u ya tota ẹre na. Ẹwẹ iyo ne wa vbe tota vbe iran na. Ẹghẹ ya ya oghagha na ni wa vbe tota. Ẹn na. Ẹmwẹ. Vbe ne u mu rẹn te gha, ne u tota ma. Ẹn. Ọmọ, a khian dee. Kọ. Kọ. Gha khian ghi dee. Secretly. Oko wa tọ kpẹre. Ekpa vbene ẹguae na ghi ye na, ọ ya mwẹ ya, emwi ne do gu uwa vbe izio. Mẹ ma rẹn wẹ erriọ emwi hia khian gha ye, vbene ọ ka ru ni. Mẹ ma rẹn wẹ erriọ ọ gha ye. Emwi ne tia, oku egbe ovbi iwe egbe ovbi akọn. Ọ wa sunu vbe ẹguae na, eh? Ne ọ kan mwẹ, enogie ne ọ rhie uwa. A fẹn khọre na miẹn na ya ru emwi ne egbe ẹre, ne ọ vbiẹ rẹ miẹn na ya ihe ẹguẹ sẹ vbe odọ. Sẹ ya fẹ igho mwẹ mu ekẹn na vbe na ve ria. Ọnii wẹ fianfian ma ye a? Ọghe ovbi ikpo ni, ne ọ yan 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 vbe emwa na na. Ẹ ra khian ro na ma vbe emwa na ghẹ, na miẹn na ku ẹre ẹguae na rre. Ma miẹn ọghe ne uwẹ kha ni, ọghe igho ruẹ ne u ye wa ta ni, ovbi mwẹ gha vbe tota ye ukpẹko ni nẹ. Igho ni ne uwẹ gualọ, ẹfe ni ne uwẹ gualọ, ehia ghi do sẹ uwẹ obọ. I to ghe avbe mwẹ. Iye, ma de to ghe. Emwi eva, a wẹ na rhie epa yọ dẹrre, make na rhie gie yan wẹ na. Ovbi Igbona do azọ ni mọ wẹ. Ẹ, Igbona do azọ ni mọ wẹ. Ẹ o, eghọn vbe rhie gie yan ma nẹ do a. Eghọn vbe rhie ma yan ma nẹ do. Ovbi Igboni, ya azọ wẹ ye ẹguae na rre. I gha rhie ovbi Igboni yọ dẹrre, I gha rhie gie yan wẹ na. Ọnii problem. So, na ovbi Igboni, mi gha deva, ọkpa zẹ vbọ, ovbi Igboni a bọn mwẹ fua. Na zẹ imẹ ye ẹvbo na. Iye afẹ mẹ rre ba na, ẹki a gha gbẹn na nẹ emwi na, wẹ ne ẹvbo khin ya ghe ẹguae na, na wẹ emwi hia ọkhọkhọ. Ma wọ sua, ma wọ sua na. U gha ru guẹguẹ. Khama wẹ erha ne ọ kpa da ẹmwẹ keta ne ọ mu ẹkẹmwẹ ne unu a die emwa. Khama erha ẹguẹ ne ọ miẹn kena rrie owa. Ne ọ rrie otọ ẹgbo ne ọ kere. Isẹn ẹsẹ mwẹ hẹ. Isẹn ẹsẹ mwẹ hẹ. I khama wẹ ọ sua nọ, I ya guẹ ude. Sisi wẹ ẹ na gbo, a khuẹ gbo, I ya khuẹ gba. Ọ wẹ ghe wẹ ọdu, khama ne ọ rhie emwi ne ọ rrie owa. Wọn, ya khama rẹn, ọ sẹ wẹ nọ. Ma rẹn ọnẹ ọghọghọ nọ. Iye gbọgbọ ne ọmọ ogun ne ọ sukpọn yin egbe. Ọmọ agbọn ni hin ne ọ gbe ọmọ agbọn, ne ọ lẹ emwi vbe owa, ovbi igbọn. Secret, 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 my son. Can imagine. Kere, kere. Ọ gbe o. Ya ye kẹ mwẹ o wẹ. I gha họ, I miẹn vbene, I miẹn ya mu tan, vbene a mu kpọn tan. Ọmọ agbọn ni hin. Iye gbe ọbo nọ bu, ama ọbo nọ sikpọn hin egbe. Sikpọn hin egbe, ọmọ agbọn ni khin na. Igbe zẹzẹ ga, egbe vbe dee. Ohoho, ah. Ọmọ na ya khian, khian, khian ni. Ọmọ agbọn ni. I ma understand, ọna ne uwẹ na wa mu ogie wa ghọghọ vbọ sunu. Emwi ne ọ ma sẹ obọ. Emwi ne ọ ma. Emwi ya de yọ nẹ. Emwi ya de yọ nẹ. Ọ wẹ ohẹn ke ma deba. Ọ lẹ ọha ma rẹn. Ẹzọ ne ọ rre gba settle ẹre. Ma settle emwi ya nẹ. Ohẹn wẹ ke na ya fi usẹn nọ dee. A do wẹ emwi ne ọ khẹke ọghe baba. A do wẹ bẹlẹ ọghe baba. So, ke vbe akpa, a do mu mwẹ ikpẹko ni, ikpẹko ni ka. I do rhie gie yan ẹvbo na. Hey! This is good news. Wẹ sẹ baba. My brother, this calls for celebration. We are in Kakabọ. Ni tama o. Ma miẹn wa rhie ikpẹko ni. Ma miẹn ovbi igbo ni. A khian bọndọ lẹ ya rhie fi ada. Ọyan miri. No, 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 no. Ma ti rhie ovbi emwi nọ ni. A wa ya khian viọ. Awa. Ẹ gbe ikpe guọ kua, never. A wa kpe ma khuẹ fua ra. A wa tọn ne otọ, a wa mu ẹn yọ, a wa bury alive, ọni a vbe ra. No, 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 no. No, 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 baby, very hammer. Ebu ẹni, ovbi ukhẹkẹ, wọn ovbi meti ẹkẹ dọra de. Ovbi a gie ohun, gie ohun rre nia. Wa, wa, uhunmwu ta nọ, ne gie ọkhọkhọ ma vbe owa nọ, a wa khuẹ fua. Yeah, celebrate. Let's go in. Yeah, celebrate. Yeah, celebrate. The latest Enogie is coming. The latest Enogie. Wa bọ khian, wa bi tota. Ohẹn a tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre. Jare, jare. Wa tọ kpẹre oko ne ọ hua. Emwi ne I rhie ma ba ọre wẹ, ọghe Enogie ọre ima ne ọ rhie awa, vbene a ya wẹ ne egbe ẹre, ẹ i mẹ khian suẹn na na ma wa na. Gba gio la evbi emwi na ne mẹ rhie gu mwẹ ni. Ukọta nọ. Ẹhẹn, ọdọ yọ, ya zẹgẹ frog ẹre, ya wa, ya frog ẹre. Gbe si egbe, si egbe kherhe. Si egbe, ọ wẹ vbene a khian hẹ, erha ima Enogie, vbene a khian dọlọ wu ye. A khian ta na, wẹ da mwẹ ẹmwẹ. O mi a kọ rre. A ma sẹ owa ma. Vbe ra wẹ mi. U vbe suẹ. A ma khian, a khian. A khian, a khian, a khian. Ena, ena, ena. Ao, da na miẹn wo viẹ wo na ghẹ wa nọ ghẹ, ọ si kẹ Enogie. Usọ ne wa ku vbe ẹvbo na, ena ya. Wa tọ wa kpẹre. Okaro vbọ, evbi hia ne ima te wa ru vbe ukpukpo, ma i werriegbe rhọkpa. Ẹmwata nọ. Rhunmwuda emwi kpataki ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ma i ruẹ. Wa i kọ ni ye orhiọn. Ẹmwata ni khin, zẹ vbene ohẹn inana ẹla na. Rhunmwuda, a i mu eni yan uhunmwu do a ye owẹ guọ sẹlẹ. Ọ wẹ ne egbe ye egbe ye wẹ. Ọ wẹ ọ ye egbe ye. Emwi rhọkpa na, iku, emwi na na, iku, bati na te wu ukpo na na. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Ẹvbo mwẹ. Wa tọ kpẹre ogie mwẹ. Wa ghẹ gie ra kpadi ne uwa. A tọ kpẹre Enogie. Tota. Enogie. Erriọ emwi ye vbe agbọn. Wa tọ kpẹre ogie. Wa tọ kpẹre. I ma wu. A ma sẹ owa. Wa tọ kpẹre. Emwi rhọkpa ma ru mwẹ. Ẹ do. Wa tọ kpẹre Enogie. I ya miẹn emwi vbe agbọn. Erriọ emwi sunu vbe agbọn. Egbe wẹ mẹ. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Uwu egbe ne khọrọ te mi. Ẹ nọ viọ otọ. Enikaro ma kue. Enikaro ne ọ bu ẹbu na. Kevbe emwi du. Emwi kini su gie ya fẹfẹfẹ. Erriọ nọ. Iran ma gie mẹ vbiẹ. Enogie a tọ kpẹre. Ogie ma tọ kpẹre. Ao. Ah, wa do wa tie wa khama mẹ wẹ, u mu ọmọ vbe vbiẹ, ọmọ vbe vbiẹ. Wa wẹ ne I ya gu wẹ guan rẹ. Ogie ma ma. Te I tie ruẹ zẹ vbe amwẹ, ena kẹkan wẹ, I ka rhie yẹ. Ore nẹ. A deghẹ I ghi tama ruẹ vbe ẹghẹ na o, ọ kpẹre ne I khama ruẹ o. Ekene emwi na khẹke, ẹ na wẹ. Vbene I fẹko gu ẹguẹ na nọ, ọ ma wu ma họn. Họn? Ọ ku muẹn nọ. Ọ wa tie mwẹ khama mwẹ wẹ, u ka biẹ ọmọ vbe yi ọvbe. Ẹmwẹ ni, emwi ne ọ ye vbe ọmọ, gie ma tọ kpẹre. Vbene u na wu rhie na nian, wẹ ne ọ rhuọ ọrhuẹ na ya wẹ ni. Wa ru go, ya tie evba hia fẹfẹfẹ wẹ, kogie kogie ne okhuo ọkpa re biẹ na, ya fẹfẹfẹ, wẹ yan dobọ hin egbe mwẹ. Ya ghẹ. Mọ tie wẹ. Avbe mọ tie wẹ. Vbene ọ ye na. Ma miẹn ẹmwẹ ne ima khian ta vbe ẹdẹ nẹ na vbe emwa. Ẹko ima ra, ẹ i ro ne ọ ye. Ke gu mwẹ rẹn wẹ, u mu ẹmwẹ ni kpa mwa ya ta vbe iyọ vbe. U mu ẹmwẹ ni khare. Good. Vbene ọ ye na. Iyo na miẹn wẹ, u ya dọta piapia. Ne u rhie ye ogie emwa evbare. Ọnii na ya vba nika. Ah. Ah. Emwi to vbia. Ah. Tó ń gbé ààyè. Vbene iye mwẹ tae, erriọ nọ, ẹ gu mwẹ họn mu unu ọmwa rhọkpa rhọkpa. Ẹ gu mwẹ họn, I na họn, ọni u rhie ọghuẹ fo. Of course. Ẹdẹ ne iran họn, ọni u rhie ọghuẹ fo. Kakabọ. Vbene iye mwẹ wa tae ban, uwa wẹ zaizai, ọta piapia ni, uwa kpo ẹba ẹba ẹre, ne ọ miẹn eke na ya vbe enikaro. Ọkpa. Ọ na ya vbe enikaro nẹ. Mẹ gha ghi otọ ye ukpẹko ni nẹ. Ẹwọ viẹn na, u kie ẹviọ kua. Ẹviọ kua ye gbe. I ma wẹ ha mwẹ, kevbe ne ọ si kẹ mwẹ sẹ. Kevbe ne u ya gualọ ota agbọn na ya ya suọ obọ. Ọ suọ obọ. Opportunity, opportunity na. Yes. Ọmọ na rẹ nu wẹ. Ẹgiẹ kpẹgbe. Ah, ah, mu nẹ gbe vbe agbọn. Ye, ọ na ti wẹ vbene ma kha. Yoko, ido khin yo gie. Eso ya gabo yo gabo. Kakabọ. Udo khin yo gie mwa. Gie mwa. Ẹni mẹ do wẹ gbe mwẹ. Ogbe ni fuan. A wa yan ẹre. Uwẹ guan hẹ mẹ rre mwa. Uhunmwu ne isọn kẹkẹ vbe oko, uhunmwu ne ọ wegbe ne iran wẹ igbe iran ru, iran ya wẹ, iran ya mu igho na kpọlọ nẹ. Do ghẹ na wẹ, u ma nọ gbe, ne kọ na wẹ kẹkẹ ya ha obọ, na wẹ hẹ gbe ha. Ọni iran gie wẹ nẹ? Iran wẹ, iran mu igho miẹn. Ne ya ise ni gie evbare, ise na wẹ ni gie na ye egbe. Do ghẹ na wẹ, uhunmwu ne ọ wegbe ni. Ẹ na wẹ kẹkẹ ne wẹ gie gie na. Ẹ tu ghẹ ru vbene iran hẹ. Ma nọ egbe. Ẹmwẹ ne ọ khama mwẹ nọ nẹ, Osanobua ọkọ dudu ne ọ gia la vbe da la vbe egbe. Ọ na gbẹn ima vbe egbe. Emwi ne imẹ ghi ro ne imẹ ta na, ne iran ro, ka miẹn wẹ ne iran rhie igho nuẹn. Iran gha vbe rhie igho nuẹn nẹ, u gha le evbare, gha rhie kherhe vbọ, I gha ru vbene ọ zẹ gbẹle. Sokpan ọkpa nọ, wa do ya tie Amasowọ na gu mwẹ. Ọ khẹke ne I ya ẹre ye uma na, Amasowọ na ọ gha kpa vbe usun ima ne ọ rre owo na. Rhunmwuda deghẹ a na miẹn vbe erriọ nọ, wa eva vbe iran kha wẹ a mu ogie mwa rrie eke ne ọ khẹke nọ. Uhunmwu na nian. Ẹre nọ, gha khian, ọmọ, irẹn ne u gha re, iye Osanobua, erriọ vbe rhie emwa, ya ghi wa re, ba mwẹ khare kẹkan vbe ovbi mwẹ re, a khian gie mwẹ. Ọmọ, ọvbokhan na tua mẹ. Enogie wa tọ kpẹre, gie na tie mwẹ. Enogie na tie wa, Amasowọ. Tabe ẹmwẹ. Ẹmwẹ ne ọ khua. Ẹmwẹ ghi yin yin yin. I, ọ gie uwẹ rẹn wẹ, ọvbokhan na ne ọ rhie evbare mẹ, wẹ na mu iyọ vbe ọkpa ghe ne I gha rhie evbare. I na wẹ ne ọmwa vbe ghẹ ghi rhie evbare mẹ. Wẹ i yan ọkpa, ọ ghẹ gha rhie evbare mẹ. Ọ na do tama mwẹ wẹ, Esọ kevbe ivbi ẹre kha sẹ vberriọ wẹ, iran gha mu usun gu igho nii. Iran rhie igho nọkhua rrie, irẹn rhie emwi yọ mwẹ evbare, ne I wu fua. Iye, iye. Eso, eso. Ah, ah, ah. Enogie. I na wẹ emwi ne ọ rhọkpa miẹn, I na wẹ ọ khẹke ne I ya wẹ, zẹ vbe a wẹ ọmọ ẹmwata ne uwẹ nọ na. I ya wẹ ya zẹ osẹ ye ẹmwẹ na. Iye, iye, iye. Rhunmwuda a rẹn vbe ẹdẹ biẹ ne ebo tie insurance. Ah, Enogie, iran wa sẹ na kpe ma khu. Ọ ma i sẹ, ne a miẹn vbe obọ ẹre, ẹ ọ rrie. A gha kpe ma khu iran ba iran na wẹ iran ma ta vbo. Gie iran ka ru emwi ne ọ rre iran ru. Sokpan ma vbe ọvbokhan ni tae nẹ, I na wẹ a rẹn do ghi fi iro werriẹ, ka sẹ vberriọ wẹ ọ gha ghe rhie evbare mẹ, I gha rhie ọe, a wẹ mwẹ soso, a deghẹ na vbe yọ. Ọmọ na. Enogie, mẹ a zẹ vbe unu ẹdẹdẹ rhie evbare ni. Iyo, evbare ni, ẹ i ta khian rhie emwi yọ, u miẹn ima vbe ọvbokhan ni nọ. Deghẹ imẹ ghi wa rhie kherhe vbọ, isuẹn gha bi, a do miẹn wẹ erriọ nọ, ne ima miẹn eke na hẹn ne iran ko. Ẹre nọ, ọnii na gha ru owo, ne ukpogieva, u miẹn ọvbokhan ni vbe ivbi erere. Ẹn, ovbi Igbo ni. Ẹ vbe ẹdẹ biẹ ovbi mwẹ re nọ, ẹha mwẹ wa vbe ovbi mwẹ, ẹ i vbe. Ẹ na wẹ ne I tama ruẹ, ọ vbe rrọọ vba, A de wu na wu, ọ gha ghi sunu nẹ, ọvbokhan ni a gha do rhie evbare gu mwẹ. Wa eva kpa khian gha la owa ni, vbene uwẹ ma na rre nẹ, a i kie ẹkhu ni, isẹn rhie a gue ọ do rhie evbare nẹ, deghẹ I vbe rhie evbare nẹ, ọ i vbe ladian, ọ i vbe gue. Ọ ke sẹ ẹdẹnẹ, ne a gha wẹ ọsẹ. Ẹ i wẹ ne I khama ruẹ, zẹvbe awọ mwẹ ma tama ruẹ ẹvbo na, ọ ya mwẹ mu orhiọn yan ruẹ. Hello. Erriọ agbọn ye. Agbọn ne te ọmwa. Agbọn ne te ọmwa. Ne iran vbe zẹdẹ ro ẹghẹ wẹ a gha do vberriọ, I na ghi wa kpa ya vbe enikaro, ọ khian tẹbitẹ, a i miẹn ọghe ẹre. Ọma. A i gbinna ba vbe ne agbọn na. Nọ mwẹ. Agbọn te ọmwa. Ẹ nọ o. Ọma. My doctor, emwi ya ye, te I fẹko gu ẹre guan na o, I wa fẹko gu ẹre guan. A te wu na he news ke news ne ọ dekan mwẹ wẹ emwi rriọ ọnrẹn. Ọ gha dee, khama ekemwa kemwa ne ọ gha rre na wẹ u wẹ the autopsy nẹ, wẹ food poison ọ gbe nẹ, wẹ te iran rhie emwi ye evbare, evbare ni, ẹ i ni la rre. Wẹ o, doctor, wẹ calm down, irẹn emwi ne I ru, emwi ne I wẹ ne uwẹ tama iran, ẹre na khin. Wẹ gha ghi tọ ne imẹ iran ne wẹ ye ẹwẹ, ẹ i te emwi khian ru imẹ. Te imẹ khian pretend. Rhunmwuda emwi eso na sunu. Okay. Ọmọ, but mẹ a sẹ office ye vbe akhuẹ. Emwi ne I fẹ na, vbene ọ wo khian nẹ. All right. Take care of yourself. Wẹ sẹ. Iya kpo ye. Osama. Erriọ wa dee nọ gie. Kpa wẹ gbe. Wa di yi. Iya kpo Osanobua wẹ, emwi ne ọ gu ẹvbo na ya ẹvbo ma gbe. Erriọ nọ. A te biẹ ẹko ima. Iye. Ọrọre vbe itẹn do wẹ, orhiọn ne ọ gbe orhiọn, ọre orhiọn ne ọ gbe. Adeghẹ a na vbe miẹn wẹ ọmwa na vbe ru emwi ọbe ne uko ya rre awotọ, a i kpe ima khuẹ. Erriọ tae. A o wẹ, ovbi mwẹ re nọ. Wa miẹn ba, wa miẹn mwẹ. Enọ ya mwẹ rre, wẹ do khama wẹ wẹ iran mwa. Uwa mwa. Iye, Osanobua wẹ sẹ o. Yi, Osanobua ye ọmọ wẹ mwẹ. Emwi ne a ghọghọ yi na khin na. Iye, uwa mwa. De nọ emwi ne a ghọghọ yi. La wo wo, I wa bu wẹ a dee ne I do tama wẹ wẹ iran mwa, ne uwẹ ne u gualọ igho mẹ ya kpan nọ. Rhunmwuda wẹ, I ma ho ni lose iwinna mwẹ. I ma ho ni lose iwinna mwẹ, ọ ya mwẹ bu wẹ a dee. U da zẹ uwa emwi dan, iyẹn dan tifa unu ẹn. Ọmọ, ọmọ ne ọ miẹn obọ ya kpan nọ ẹn. I, ọmọ ne imẹ ghọghọ yi na. I, ọmọ ọbọ. Ye okpogho dọ, ekhue mu wẹ. Mẹ vbe gba susẹ ne uwẹ wa ye na. Iwinna imẹ ni, I wa value ẹre. Vbene I wa rre palace ni, egbe wa ko ọkhọ mwẹ. La wo wẹ do miẹn ighẹ rhunmwuda ẹko na do khu mwẹ vbe iwinna ni, I ma ni lose iwinna mwẹ. Ọ ya mwẹ bu wẹ a dee do tama wẹ. Ibiẹka gele gua ku. Ọmọ, emwi ne a ghọghọ yi na khin. Ọ wu unu ọre agbọn, ọ wẹ ọ khuan igho, u ma rẹn vbe ẹdẹ ya kuda. I, ọmọ na, Osanobua ya ru ima uwẹ ẹse. Uwu ọ ya kpan nọ, a yan vbe dan tifa unu ẹn. U miẹn obọ ya kpan nọ ọmọ na. Ọmọ na, ima ya ku sota. I, u da si wẹ ẹse o. Ah, ah, I ma understand. I gha lose iwinna mwẹ ban, vbe a i gha rrie? Vbe I khian ya, de ne iran ya rrie evbare? Ghẹ la wo wẹ wa ye Osanobua rinmwian wẹ. Wẹ ne u do wẹ vbene uwa wẹ. Wẹ ne u do wẹ vbene uwa wẹ. U wa kpasi mẹ vberriọ. U ma tama emwi ne iran tama ma ruẹ, u kpa, irẹn vbe aro. Ye wẹ. Ọ sunu wa na na. Wa ru. Avbe sunu, eh? U wa kpe, u ma lele owa, u ta Ezekiel, u wa do a ghe vbe Ezekiel, vbọ ru? Queen Egui, I ma ghe ne u vbe ya rhie mwẹ emwa na. Ọ na khu emwi dẹnẹ Egui. Ọ wẹ rubbish, rubbish na khin nian, eh? Ẹdẹgui, ọ ye ne irẹn mwẹ fever kherhe kherhe. Dẹn wẹ ghi tama ghe fever wẹ, eh? Dẹn u ghi tama owa na? Ma tama ọmwa rhọkpa. Ọ ma, la ya, wa gu mwẹ owa. Lele na die owa. Meanwhile, later on, as a tie our family doctor, make I check you. Wọ? Okay. Lele na. Iriọ wẹ, doctor tie mwẹ uwa mwa. Are you serious? Sẹ ẹmwata gele, uwẹ gele a mwa. Ne uwẹ do ta Ezekiel, u na ye Ezekiel vbene ọ ma miẹn wa vbiẹ. Ẹ rriọ wẹ, sẹ vbe wa sẹ. But ọmọ ẹnẹ ko nuẹn. Eh? Boyfriend mwẹ nọ. Boyfriend wẹ nọ. So we want opportunity, we make chance ya kpe plus na do am a boy go. Are you serious? Ọ ma, talẹ mwẹ rrọọ. Ọ na, enogie ọ na. Lao. Then a ye la iwin yẹn. Ọ lọghọ na mama na. Idiot. Ẹ na ye bọmọ koko. Wẹ na ye bọmọ koko. Wẹ. Ọmọ na, I ma na muẹn fua, danmwehọ. A ma rẹn ghe ọmọ na kpa, ẹ Osanobua ya gbe ima rue. And a ya vbe ya kpitan wẹẹ, okhuo, ọmọ la, ọmọ la okpia. Ẹ na do mu ọna fua, ẹdẹ a rrie ẹdẹ a do a tie ovbi iran wa gan. I wẹ mẹ wẹ, ya sia ẹre. Lahọ, ya sia ẹre, ne a wẹ ẹko na. Rhunmwuda, e palace ne I ye ni evba ni owa mwẹ. Enọ ye iran ya khu mwẹ evba ban ni, I mwẹ eke ne I rrie, te agbọn mwẹ khian wa fo. Iran khu mwẹ evba ni ban ni, vbe I gha rrie, I mwẹ owa, I mwẹ odẹ, I mwẹ eke ne I rrie. Lahọ, ne a wẹ lahọ. Lahọ. Vbene uwẹ viẹ na nian, u rhie ine wa ka bọ giẹn. Orhiọn mwẹ ka bọ giẹn. Sokpan nọ, ọmọ na ne Osanobua gie gie ima na, ma ma rẹn emwi ne ọ khian khian. Ọmọ na to wan vbe to ọmọ na na, I wẹ mẹ wẹ, lahọ, gia sia ẹre. Imẹ vbe yin uwẹ lahọ, wẹ gia, lahọ, gia wẹ lahọ. Try ne u understand the pain mwẹ lahọ, gia wẹ lahọ. I bẹghe emwi u ta, I bẹghe emwi u ta, but lahọ, lahọ, mẹ a vbe yin uwẹ, ọmọ na. Lahọ, obokhin ne u gie rẹn nẹ nian wẹ iran mwa. I ma rẹn ne u gie rẹn, lahọ. Iran ke rẹn, ọ ke gba nọ ẹvbo ya ne I zẹgẹ ya wẹ ẹre lahọ. Lahọ. Ma ẹ worry, ẹ worry, ẹ viẹ. Ikpia gbalaka ọ wa ye na, I kere uwu enogie, I ma rẹn, I ma biẹ. Ovbi ọkhan ọmwa nian. I have to go and meet her. Yes. Rhunmwuda vbe opportunity na khin now, mẹ he ya mwẹ ọmọ, ọmọ vbe obọ mwẹ. Yes. I have to go and meet her. Egbe na vanmwẹ ne I na chat mwẹ ya egbe. Ẹmwẹ eko na, wa khian. Wa tọ kpẹre, wẹ ghẹ iwinna mwẹ na, I ma ru lose job mwẹ. So, ọ kẹkẹ ne I kpan ne eko na. Wa, ukpan na, na ma ti strike a deal, like, ka wọn, ma ti wẹ deal kugbe a. A deal? Yes. I understand. Good. Wẹ ke ra de ni kere owa na, I ma biẹ nene gie, mẹ ma rẹn amwa dẹ. Mẹ dẹ, ma ti wẹ deal kugbe, like, business, like, you understand? Fine. Ke, Enogie, I tama ẹre rhie ẹvbo ebo holiday, understand? So, I ya tama ẹre wẹ I need a maid. Make a maid lele mwẹ ra khian. So, I tama ẹre wẹ visa wẹ. Then from there, we take you along. I ma do, you don't, anyway, you don't have choice. Ẹhẹn. So, wa sẹ odọ, wa biẹ ọmọ ni hu mẹ. Eh? Ya biẹ? Yes. Ma yayi ye. Shh, wa ti mẹ. Anything ne I ya gualọ. Cause I don, ya wẹ nu, anything at all ne I ya gualọ vbe agbọn na, ya wẹ nu wẹ. Sokpan ọkpa ne wa biẹ ọmọ ni, u wa mu ẹn nẹ. That is what I need from you. And the man only ta wẹ, ẹ o, I ma need anything from your mouth again. Okay. Good. So, I ma need anything from your mouth again. One more thing. I ma rẹn ọkpa ẹmwata na between my family. Understand me now? Good, let's go. Bine waka. Ih, ivbi owan. Pakistan. Ẹni kherhe o. I wa rrọọ. I gha gualọ wẹ kẹdẹ ra dee. I wa rrọọ. Te I ma ya sọn, I ma ya rrie. I travel, I lele kun I travel. Ẹn, ovbi ima vbo? I, ovbi ima. I na travel ni. I mu ẹn fua vbe odọ. Eh? Imẹ unu khare? I mu ẹn fua vbe odọ nian. Ẹ ba mu fua, ọmwa na gbọn. Ah, ah, mẹ ka khama uwẹ ghẹ, ne I na wẹ I ya ti keep ẹko na. Rhunmwuda I ma ni lose iwinna mwẹ. Yes na. Hi? Iwinna, ẹghẹ na vbe ma rhiẹnrhiẹn wẹ, ovbi ima ọ mu fua. Yo wẹn. Ọghọ ni vbo, ọ vbe a vbe rre. Egbe kue ra wẹ. Yo wẹn, u na mu ọmọ fua, u na rhie owẹ wẹ, owẹ ra ka o, u na rhie iyuẹ lele, u na bu imẹ a dee mwa, wa do khama u mu ọmọ fua. Wa i do mwa. Ọ vbe a vbe rre, ọ ma sẹ ne ọ si ẹzọ. Ọni mẹ, yo wẹ a rrie owa. Ni sẹ. Yo, a rrie owa. Yo, yo, yo wẹ. Mama ni, mama ni. I na degbe do vba wẹ mwa. Wa miẹn nian wẹ. U mu ima fo wa die emwa na. Ọmọ. U ma enu ya ku. Mẹ. Wa miẹn enu gualọ. Wa tọ kpẹre esan. Ẹghẹ sẹ nẹ, iran ya gie ovbi mwẹ wẹ ne ọ biẹ. I khian rhie ovbi mwẹ. Uwẹ, u khian rhie ovbi mwẹ. Lare, a ku egban ne uwẹ, a gban ne uwẹ a? Ọni rhie ma wẹ, I gu wẹ kugbe nẹ, ọ ma wẹ ni ẹtin ni rhie nuẹn vbe owa na, ọ ye ne ọ kpọlọ gbe. Ẹ, u na mu ẹn ye unu kha wẹ ọ sẹ ẹghẹ sẹ nẹ ne uwa ya rhie ovbi uwẹ. Dọmọ nọ ni khin. Levba sẹ evba, wa gu dobọ vbe tie ẹn yan wẹ, u na khama ẹn wẹ wẹ yayi wẹ vbene uwẹ ye na, wẹ i do khama ovbi mẹ ni wẹ, ne wẹ ọ biẹ irẹn, ọ gele ya wẹ yi a? Ẹ sẹtin yayi. Esan, ọ da mwẹ vbe orhiọn vbe I gha ho ovbi mwẹ, vbene ọ ma na rẹn wẹ imẹ ọre I ye ne ọ mu ẹn vbe ẹko, mu ewẹn mwẹ na ya koko ẹn. Ọkọ, lare, I yayi ma uwẹ gba ta ẹmwẹ na. Ọ ghi, emwi ima vbe wẹ wa nọ wẹ, vbene ẹdẹ na ta nian, ta nian, wẹ egbe ghi ta rre. Ọmwa vbe he, ọ gberra ma uwẹ. De emwi ne ọ ghi si ọghẹe na, na do a kha wẹ, u khian rhie owẹ werriegbe. Vbọ sunu vberriọ? Ẹmwẹ gie mwẹ vbe ọ khẹke ne ọ rẹn ghi mọ biẹ. Ọ khẹke ne ọ rẹn ghi mọ biẹ. Iwẹ. Zẹ vbene ọ ya ye vbe orhiọn mwẹ sọn, ọ zẹ ne I na tie wẹ vbe ladian mwa. Tama wẹ. Rhie ẹghẹ mẹ. I gha ya hama ẹn mọ iye. Rhie ẹghẹ mẹ. U vbiẹ vbe ẹghẹ ne ima wẹ na gba mwa vbe mama ni. Erriọ emwa na gbọn uwa sẹ. Ọ, deghẹ, erriọ emwa na gbọn uwa ye o. Ẹmwẹ wẹ sẹ ne emwa na gbọn, avbe uhunmwu dan ni ma ma na. Okay, okay. Mẹ ọ ya wẹ hẹ ẹvbo ebo. Mẹ ọ mu wẹ gha rrie ẹvbo ebo rhunmwuda emwa mwa na. Deghẹ mẹ a wẹ ne ọ vbe fi owẹ la ẹvbo ebo, wa ya, ọ ya rẹn ọma ẹbẹghẹ ẹre. Then, ukhu rre nẹ na, wa ya unu ẹte rubbish mwa na wẹ, wẹ ne u rhie owẹ werriegbe. Nonsense. Ma, kẹ na wa ọ yọ nuẹn ni. Okay, mami. Lare, iwẹ ni do gbe emwi. Ma miẹn ayanmwẹ dan ne ọ tin fua vbe unu ẹn vbe ẹdẹrriọ. Ke ẹdẹ nẹ na kpa, I gha werriegbe ye hẹn vbe ne I mu unu vbe ẹguae na. Ọnii rhie ọghuẹ fo. U na werriegbe ye rhan unu ta ẹmwẹ ọmọ nii vbe ẹguae na. Wa miẹn emwi a wẹ, a rubbish ne u mention with your mouth that day. Ogie mwa, eso a tọ kpẹ. Shut your mouth! Ewa ne u gu nuẹn. Ọlọghọ nọ nẹ, lare egbe ọmuẹn. Ya ye egbe ọmuẹn. Wẹ wẹ, ẹdagbọn ruẹ ya, obọ mwẹ na ye. I gha werriegbe ye họn, ọ nu yọ wẹ fo. Mark my words. Nonsense. Ah, ah, ah. Ọ vbe si ọna yọ mwẹ egbe, wahala. Osanobua vbe ne a ya khu emwi na. A khu mwẹ vbe iwinna ma ma sẹ ọna, de te I wan vbe ẹghẹ ne iran yan mwẹ te mwẹ ne ọ sẹ ma mwa. Ya wa si egbe ne iran khu mwẹ vbe iwinna na. Dasa ni ghi ye na na, dasa ni ghi ye na. Ọmọ ne imẹ biẹ ne imẹ mu vbe ẹko. Ọmọ ne imẹ mu vbe ẹko. Ọ gie mwẹ, ọ gie mwẹ uhunmwu vbe na ghọ fiẹn. I ma winna, ọmọ ni gu mwẹ vbene ọ mwẹ ni sẹ ni, ọ ma ma mwẹ sẹ. De te ne na ya ghi na nian? I na do khian ọviẹn ne ọmọ ne imẹ biẹ. Ah, Osanobua, ya ya ẹtin miẹn uwẹ vbọ na, iyẹn ne gia na ladian, iyẹn ne gia na ladian nọ. Iye mwẹ. Okhuo na odin. Ọ vbe guọghọ vbe. Ọ i wa rhie unu kpọnọ khian dee na gha mu ovbi ẹre ẹko. Wa tọ kpẹre. Emwi ọkpa ni miẹn vba wẹ, ẹ i re vbene ọmwa ru emwi ẹkẹkọe sẹ. Te ovbi ọ gualọ idagbo. Babaláwo. Iye ra. Babaláwo. Yọbọ hiẹn gbere. Babaláwo. Imẹ ra vbe babaláwo. Oko. Yọbọ hiẹn gbere. U vbe ho kpẹdẹ ovbi ọkpa wẹ. Udianẹ. Miẹn ivie. Vbe ọmọ ọkhọ ẹre, mẹ ọ zẹdẹ mu gbe. Ivẹ emọ ẹre, ne I ya fẹ ne u dekan mwẹ, ẹ i ya koko ẹe. Sokpan ọ ghi sẹ nana wẹ na gie mwẹ uwu idamida, u na gha mwẹ obọ. Ẹi ni ọmwa rhie evba ọmwa gbọ. Wa, gie mwa. Saju ẹse gbe. Ọmwa, ọ na wẹ emwi abe ni ku vbene I ka ye. Vbene I sọn ye, eto ivbi ẹre ne ẹdẹgbe nọ. Vbe ke emwa kpa, ẹ a kan vbe a ke kan, ẹ a bi khian ke biẹ, ẹ ta khian kpe ma wẹ. Enogie a tọ kpẹre. Ta! Kọmwa kọmwa ne ọ yin iran ne esu, iwẹ ne ọ diọn ọmwa ọghọmwa. Iwẹ ne ọ diọn ọmwa ọghọmwa rhunmwuda. Enogie a tọ kpẹre. A na erhunmwu ne ọ kpokpo ọmwa. Sokpan, vbe ọ ghẹ ọmọ na vbọ, ọ vbe ghe gha ma na rhunmwuda ma rhie ma. Rhunmwuda iye, iye ke ga vbe ẹguae na. Ọ ma ọmọ nọ. I ma he miẹn emwi ne ọ ma khẹke vbe ẹguae. Kẹkẹ, vbene ọ vbe ya si agbada vbe unu vbe kha mu okhuo na khama ẹn sẹ wẹ, wẹ ẹ ovbi ọmọ na ẹre. Ovbi ẹre. A deghẹ rẹn te miẹn vberriọ nọ. Ẹ i re usun na ma ya aro yi ne uwa nene iwan wa te ka vbe ikpẹko na. Ẹ i khian na ya kpọ rhunmwuda iyuẹ. Baba. Iye ra, ọnii na ya, ọnii na ya. Ẹdo, Ẹdo, u ba Ẹdo. Obọ hiọn egbe rre. I ma emwi iran rre nọ ne u vbe do ya wu mwẹ. Wẹ kpa hiọn egbe rre. Sokpan ọkpa nọ, ọ wẹ iyan ne ọ wẹ ma ya ọ yi vbe ugbo. Ọ biẹ sẹ. Ọ biẹ sẹ. Wa miẹn ọvbokhan na ghẹ one ta na miẹn ẹse. Ai, one ta na miẹn ẹse. Ọvbokhan na. Ovbi Igbo kha, ovbi Igbo. Iye, ọ yẹ a ni nọ di. Ovbi Igbo biẹ ẹmwẹ. I ya winna vbe otọ ẹguae. Sokpan ọkpa nọ. Enogie a tọ kpẹre. Eni ẹni, I gha fi ẹre werriẹ vbe banbanna. Ke Ke vberriọ na gha re, Enogie, ọ ghi ye. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Ẹ, wẹ vbo? Agbọn ma wẹ. Larre. A mu wẹ ye ọmọ na, a mu egbe ye oviẹn. Ẹ i te nọ, Igbinenikan, ẹ ọ ghi ye. Igbinenikan. Gbovẹ. Gele Igbinenikan. Vberriọ dọ nọ ẹtin. Vbene I khare. A wa ghi lovbiẹ kẹ, lovbiẹ kẹ, ọ ma la, wẹ i tama ọ ma la. Na mọ ghẹrẹ. Wa gheghe wa muẹn. Ọma. Kẹ gha ọviẹn wẹ ghi nọ. Ori wẹ kanga. Eni wan vbene I ta vbe ovbi erriọ ye vbe eva. Wa tọ kpẹre. Eto ivbi ẹyin ne dẹgbe o. Wa tọ kpẹre. Ọvbokhuo na, a khian gbe ma guẹ. Ya suẹ ẹbọ ẹse ẹvbo odọ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Isẹ.